Namhlanje, haleluya. Amen. Abe ne-presence of God, haleluya. Amen. Abiyele macala onke, haleluya. Amen. Angqongwe nguThixo ndawo zonke, haleluya. Amen. Kubonakala apha kuwe ubukhona bukaThixo, haleluya. Amen. Kukho into ehla kum, zange ndithi ebantwini, zange ndibaxele abantu babona ngoku ndingumzalwane, yabona ngoku ndisindisiwe, yabona ngoku ndihamba noThixo. Zange nditsho, amen. Amen. Kodwa ngabantu bona ngokwabo ababonayo uba hayi ma lo mntu lo, hayi ngumzalwane lo, amen. Amen. Babona ngokwabo ndingatshongo, haleluya. Amen. Into ebanga uba kubekho into etshoyo kuba ngumzalwane lo zii-presence of God. Babone into ezi ndizenzayo, babone le nto ndiyiyo, le nto ndiyiyo ivezwa kubo xa ndingabaxelelanga yintoni, yi-presence of God, haleluya. Amen. Xa ungumakhenikhi umzekelo, haleluya, Amen. unobonakala ngokulungisa imoto, haleluya. Amen. Babona abantu, hey, ngumakhenikhi because theni ulungisa imoto, haleluya. Amen. So ngenxa yento endiyiyo, ngenxa yento endiyenzayo, iveza igama loba ngumzalwane ngenxa ye-presence of God. Kwamakhenikhi mos ubona ngokugcwele imoto, haleluya, Amen. gcwele ithunzi, gcwele i-oil, haleluya. Amen. Aba bukhona bezazinto buchaza uba kukwamakhenikhi apha, amen. Amen. So the presence of God kuthi buchaza uba kwaThixo ngomzalwane lo mntu, amen. Amen. Haleluya. Amen. So namhlanje ngecawa iyaqala iveki, and ukusukela namhlanje mna ndiyazi uba wena uzophuma uyephi, haleluya. Amen. Andiyazi uba uzodibana nabani, haleluya. Amen. Andiyazi uzodibana nantoni, haleluya. Amen. Andiyazi uba yeyiphi imeko ojongene nayo, haleluya. Amen. But ndizothetha ilizwi elitsha empilweni yakho Amen. uba noba kuye kwenzeka ntoni, noba uye wadibana ntoni, noba udibene nobani, mawudibane nezo zinto nobukhona bukaThixo, haleluya. Amen. Ndizele loo nto namhlanje, amen. Amen. Ndime apha nje ndimele loo nto, haleluya. Amen. Ndithetha nje, ndithetha loo nto, haleluya. Amen. Ndiyayalela, ndiyayidala phambi kwempilo yakho, haleluya. Amen. Ukuthi noba wena ubuzoyimamela but mayenzeke, haleluya. Amen. Noba ungathi ungayazi nangaphambili, but ngoku sowuyazi, mayibonakala apha empilweni yakho, haleluya. Amen. Mama uthi noba sowulele pha kwakho, ungalali wedwa, haleluya. Amen. Ulale nobukhona benkosi, haleluya. Amen. Makuthi sebeqalile uzokucinezela kwakho, xa befika namhlanje, usukela namhlanje bafike ukhona ubukhona bukaJehova endlini yakho, bafike ukhona ubukhona benkosi ebomini bakho, bafike ubu-presence of God emnyangweni wakho, bafike khona i-presence of God ebantwaneni bakho, bafike khona i-presence of God emalini zakho, bafike khona i-presence of God emzimbeni wakho, bafike khona i-presence of God eyadini yonke emlomeni yakho, bafike khona i-presence of God apha wena unyathela khona. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Apho ubamba khona usi presence of God. Oh, yes, Lord. That is why iBhayibhile apha bambe khona koba nempumelelo. Hallelujah. Sabambi ngesandla sakho, ubaba with the presence of God. That is why ubeka isandla kuphila abantu. It is because there is a presence of God in your heart. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Abanye babiza intambiso but bobukhona bukaThixo, haleluya. Abanye babiza uba ngamandla but the presence of God, haleluya. Hallelujah. Apho wome khona ngobukhona bukaThixo ngozisa amanzi, haleluya. Jesus. Ebambi wahamba umama wakhale phaya ehamba nomntana, umntana wavele waqala wakhala. Wambeka ecaleni, wathi malingakubona ufaka lo mntana. Wakhwethwa ingelosi ufakela isikhalo somntana. Haleluya. Kwabogare nanga amanzi ethubeni sezumntana, kwakuthetha ubukhona bukaThixo endleleni kaAkhani. Hallelujah. Haleluya. Oh Jesus. Wathetha ubukhona bakhe. Haleluya. Oh yes, Lord. Wavale Lazaro, wangcwatya for 4 days, wahlala engcwabeni, wathi wanuka uLazaro, wanuka uLazaro ebhubhile. Wafika uYesu wathi, "Lazaro, phuma." Engakhange yokrumba engcwabeni, engakhange abambe ngesandla engcwabeni, uYesu wathi, "Lazaro, phuma." Kanti ilizwi likaYesu line-presence of God. Oh, Jesus. Lavula ingcwaba ngokwalo, lavusa uLazaro ngokwalo ilizwi likaYesu. Wabhonga uLazaro wathi, "Mkhululeni intambo, mkhululeni izambatho, mkhululeni impahla zokufa, because uvukile." Hallelujah. Haleluya. Jesus. Safika uYesu phaya, wathi udade boLazaro, "If wena Yesu bukhona, akafanga umntakwethu." Amele uyayiqonda uMarta, if ubukhona bukaThixo bebukhona, ebengazufa uLazaro. Uthi if ukhona, kangafanga. Waqonda uYesu, "Okay, sendikhona ke ngoku, makavuka." Oh Jesus. Wavuka uLazaro. Haleluya. Hallelujah. Namhlanje bukhona ubukhona bakaThixo empilweni yakho. Haleluya. Jesus. Namhlanje uhamba nobukhona bukaJehova empilweni yakho. Haleluya. Hallelujah. Imali zakho befile zovuka. Haleluya. Jesus. Amandla akho befile zovuka. Haleluya. Hallelujah. Intando kaThixo yokunuka ibekwe kuyo izovuka. Haleluya. Yes, Jesus. Isiphiwo sikaThixo sibekwe sawuvuka. Oh, yes, Lord. The presence of God in your life. Haleluya. Hallelujah. Ubukhona bukaThixo, haleluya, uzongena apha kuthiwa kungena khona. Haleluya. Ngenxa yobukhona bukaThixo uzophuma usengezicinga uvalele. Haleluya. Hallelujah. Ithi mathi zikaThixo kwavalelwa etrongweni uPetros, wathi evalelwe waphinde waboshwa. Haleluya. Emveni kokuba ibandla laqhuba inkonzo emzimbeni namhlanje, lethelezela uba uPetros makaphume etrongweni. Haleluya. Namhlanje if ukhona kwelezo zibhedlele, makaphume. Haleluya. Hallelujah. Namhlanje if ukhona umntu wena obanjweyo, makaphume. Haleluya. Namhlanje if ukhona sekukhona abanjwe ngamatyala, makaphume. Haleluya. Amen. If ukhona abanjwe ngamadimoni, makaphume. Haleluya. Yes, Siyathandaza egameni, makaphume. Haleluya. Hallelujah. Sithumela the presence of God Oh, yes, Lord. apho bakhoyo. Haleluya. Yes, Jesus. Bekhona abanefama beze apha namhlanje, abezanga bebanjwe ngamadimoni, bebasezingxaki, namhlanje sithumele the presence of God. Hallelujah. Mayibakhuphe. Haleluya. Yes, Jesus. Yini ibhayibhile lathandaza ibandla, lezathandazana. Hey, Nkosi. Lanto phela makaphume etrongweni. Jesus. Ibandla zange liye ngokwalo phi etrongweni, lathumela the presence of God phi etrongweni. Bafika ubukhona bukaThixo etrongweni. Yini ibhayibhile welela uPetros. Jesus. Weva ingathi ikhona embethe emagxeni. Hey, Nkosi. Waxa uvula amehlo, ye kutheni bekade ngekoglobe apha, but ngokumhlophe. Jesus. Kanti the presence of God Oh, yes. ifikile. Hallelujah. Haleluya. Avela kwazithela qhaka ngokwawo. Haleluya. My God. Wavela umzimba bekade elambile, wahlutha. Haleluya. Hallelujah. Akade bekade phelile, vela khona. Oh, Jesus. Ungaka kwaphele kade mazekho. Hallelujah. Kanti ubukhona bukaJehova ufikile emasangweni etrongo. Igethi yecango letrongo, ibhaka yecango letrongo yasithulethela. Wesizane, the presence of God ifikile etrongweni. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Kufike ubukhona bukaThixo phi etrongweni. Jesus. Igethi yetrongo yaqomba xa kukhona the presence of God, andizukwazi ufaka uPetros. Yeah. Haleluya. Jesus. Negethi yesibini eyathi izona namabhavara namathindala enkomba, xa ukhona i-presence of God, akaphuma uPetros. Haleluya. Alabanziwa Silasi, yafika i-presence of God, savuleka. Haleluya. Wasukuma umhlaba zamazama. Haleluya. Kwenzenzani? The presence of God is there. Haleluya. Hallelujah. Baphuma abantu bangathi bangasibulala. Haleluya. Wathi uPawulos, "Ningazenzakalisi, sikhona sonke." Wabehambe ngoyiki ngenxa ye-presence. Oh, yes, Lord. Haleluya. Jesus. Amen. That means asizungangena emekweni. Amen. But masingene nobukhona benkosi. Jesus. Asizungabe naso ingxaki. Masibe nazo with the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Asizungabikho ezifighting zikamoya nezenyama, but let us fight with the presence of God. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Suka namhlanje awuhambi wedwa, uhamba the presence of God. Hallelujah. Yes, Jesus. Mamela uxelele iimpukane ziyayithanda imoto elayitileyo. Amen. Umoya omdaka uyabathanda abantu abakubengezelayo. Xa ungenanto ebomini bakho soze usokole nto, Jesus. soze ucinezele naye nayinerhumane. But xa ebona usathane uba lo mntu lo ithi ungamphonca uzophumelela, ukuthumela iimpukane zakhe, akuthumele izigulo, akuthumele amadimoni. Njengemoto elayite ebusuku, imoto xa ilayite ebusuku iba neembuzane eziphaa phambili. Amen. Amen. Ziziswa yintoni? Yi-presence of God. But imoto ihamba ngozikhona. That is why amaXhosa azikhonkoti etheni emile, zikhonkothe hambayo. Haleluya. So ubukhona benkosi bubangela impukane, but ubukhona benkosi bubangela uhambe ngozikhoyo. Akuzususwa ingxaki ngenxa yoba wena ufuna ungakunangxaki, kuzohazisa wena phi engxakini uphumelele ikhona. Haleluya. Akuzususa umthwalo, ngoba uYesu wathi yithwaleni elidyokhwe nindilandele. Wayisho kanjani? And because awuzuyithwala idyokhwe wedwa, uzoyithwala with the presence of God. That's why athi idyokhwe yam ilula nomthwalo wam awuzimanga, ngoba kutheni? There is a presence of God emthwalweni othweleyo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. The reason why baba nentloko bafe, ube nentloko uphile, it because unentloko but unobukhona bukaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. The reason why bathi hayi bo khona esindisiwe ekuseni namhlanje sidibene nenye umfana, wathi ah man awukayeki nangokukhonza. Ndithi no, ndoyeka kanjani? Hallelujah. Into endigcinileyo, the presence of God. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nawe namhlanje awuzuhamba wedwa, uzohamba with the presence of God. Hallelujah. Xa uthethayo awuzuba saphuma ilizwi lakho lodwa, lizawuphuma selinobukhona bukaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Yitsho sebethetha ngawe bazolisivile ebeye ecaweni. Haleluya. Yitsho wena ungabaxelelanga, uzobabona sebesitsho ngokwabo, because there is a presence of God in your life. Usuke namhlanje uJehova ukubiyele, ukungqongile ebusuku nasemini, ukungqongile yitsho sokulela ungazinto. Hey, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ukhona benkosi uhamba nawo. Haleluya. Thank you, Jesus. Ah, siyavalani ngoku. Haleluya. Hallelujah. Ah, sawuthandazana. Haleluya. Thank you, Jesus. Ubukhona benkosi, kukho indawo eyathathwa ebhayibhileni yathi kwabanye silivumeli limnandi, kwabanye silivumeli libi. Jesus. Ukusuka namhlanje, vimba limnandi, vimba libi, there is a presence of God. Yes, Jesus. Abanye behlulekile, abanye bayawa, abanye bayaphakama, but noba kwenzeka ntoni kweyakho impilo, the presence of God. Oh, yes. Haleluya. Jesus. Abanye bazale bayazama nkosi, abanye bayazama, bayathandanyiswa. Haleluya. But kuko konke okwenzekayo, the presence of God. Cela unyawo zakho zombini, sawuthandazana. Ndifuna wena ngokwakho uzithandazele, ngoba nguwe ozazi iindlela zakho, nguwe ozazi iindawo othi unyathele kuzo. Enye indawo zinomhlaba ofakwe imithi, enye indawo ibhosi ithwele, enye indawo kuthiwa kusebukumkanini bukaSathane. Haleluya. Kanti sangena kokuthiwa ungena khona. Haleluya. Akuqale kancinci uba usuka ngasesikolo esikhokhela uya ngaseSobright kwenye erenkini, iindawo zimbini phaa ezinengxaki usathane cinga nezakhe. Xa ukhula ngaselayini, xa ujikile eSobright ubona rhanga neyiBhile Clinic, naphaa ikhona indawo usathane eza kuzo iimeeting zakhe phaa. Amen. Ukhona umfana lapha enkonzweni wazalolufuyo, akazange ayibhilive nemxelela. Amen. Amen. Ndamcela angecala namhlanje lesiwelitsheni xa edlula phaya esekathembekazi afika phaa konyuluka ndandihambe nokuxalela. Amen. Amen. Baphinde kwelintanda phaya unokuba abantu abaniyamazi kuthiwa ngulokhishi ata unokuthiwa ngulokhishi lowo wayenesitoke khulu ndiyamthandaza ngenye imini kodwa hayi intlanganiso ibihlele ngayo uba makabenje ibingenele phaa phambi kwegeyiti eselayo enye Amen. nako xa ugula phaa soze ungafa uba ikhona eqhubekayo. Amen. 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 Okuyabe ikhona eqhubekayo. Amen. Amen. Sami sakhonzela into epakhi ngexesha masaphise khonzelani into epakhi. Amen. Amen. Because sasigqibe thina ingu-stop sign ophukileyo asunqumla phaka lebhodi kanti kukhona the presence of Satan ndawo. Amen. Amen. Bayokhonza batshova i-night prayers ayiqhubeke kodwa kwasaphana. Amen. Amen. Ndixele there's a presence of the devil kule ndawo. Let us come with the presence of God kwezi ndawo ndizixelayo. Amen. Amen. So into eboyenza usuke namhlanje yiba ngathi uphethe i-umbrella kunetha ngenxa yento ye-presence of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Funa ube nomthandazo ozowenza ngoku. Nomthandazo ozowenza uthi Nkosi Yesu, ngegama kaYesu, mandihambe nawe. Amen. Amen. Noba ndiphi noba ndenzani, mandithini, mandihambe nawe. Nditsho imali yam sendishiye kwam, mandingafiki lahlekile. Nditsho iimpahla zam ziselayinini, mandingafiki zibiwe. Why? The presence of God must be there. Amen. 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 Wathi Mose uYobe sahleli phaa kwakhe, wafika umntu wathi iinkomo bezizalusile phaa, wafika umbane zafa zonke, but kusinde mna bazoxelela. Kanti uSathana bethi andikwazi kwa ubamba kwa inkomo yakho because uzibiyele, andikwazi kwa ubamba amasimi akho uwabiyele, andikwazi kwa ubamba abantwana bakho because ubabiyele. Namhlanje basithathe lawo mali. Haleluya. Amen. Uthi Nkosi ndicela ubukhona bakho ebantwaneni bam. Nkosi ndicela amandla akho efemelini yam. Nkosi ndicela ipresence yakho kuyo yonke into endiyenzayo ebomini bam. Haleluya. Amen. Nangu lo mthetho influence. Andiyazi noba abantwana bakho benza ntoni, andiyazi noba umfazi wakho wenzani, andiyazi noba isizukulwane sakho senzani, utata wakho wenza ntoni, umama wenza ntoni, but ndicela ukuthumele ntoni i-presence of God phezu kwaba bantu abo. Haleluya. Ndicela uvale amehlo akho uthandaze egameni likaYesu Kristu. Moya oyingcwele, siyathandaza Nkosi yethu, siyathandaza Jehova egameni likaYesu. Sithandazele ubukhona bakho in the name of Jesus. Thandaza ungathuki. Ungazivali izandla, ngcono uziphakamise, ngcono uziqhwabe, ngcono uzivule, ukhongozele the presence of God in your life. Khongozele the presence of God in your life. Thandazela ubukhona benkosi empilweni yakho. Thandazela amandla kaYesu empilweni yakho. Thandazela ubukhona bukaYesu ebomini bakho. Ngegama likaYesu. Your presence is heaven, is heaven, is heaven to me. Your presence is heaven, your presence is power. Your presence is anointing in your life. Your presence of God, the presence of God, the presence of Jesus, the presence of power, the presence of the Messiah. Wherever you be from today, apho uzawuya khona ukusuka namhlanje, abo bantu uzodibana nabo ukusuka namhlanje, ezo zinto uyodibana nazo ukusuka namhlanje. The presence of God, the presence of God in your life, the presence of God in your family, the presence of God in your generation, the presence of God wherever you walk, the presence of God wherever you will be, the presence of God in your area, the presence of God in your generation, the presence of God in your future, the presence of God in your workplace, the presence of God, the presence of God. Right now, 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 right now.